đời cả chiêng ở vây vây tiền ở chỗ cất tờ đo sốc cập hiệp rồi bỏ cơm cửa xa rồi bỏ nè. ក្នុងសាច់ដុំឆ្អឹងតឹងច្រមុះក្រិចថ្លោះរមាស់ស្បែកសូមបងប្អូនស្ដាប់ឈឺក្បាលវល់មុខទុកអ៊ូអាប់ស្ពឹកស្រពន់ឈឺសម្លាក់ដៃសម្លាក់ជើង ละอัดคำหามกบาลจงกงรวเลียบมปงสีมังโมโตรวเลียงเพลิงชื่อทำไมชื่อจังไก่ชื่อใส่ใส่บาดใดจะใส่แกงเชิง ชื่อจกจักเรียงกายสปึกมวยชมเฮียงคลวนระบบบันทึกบันทุยอมเยตานังเมียนปัญหาชิชราอันเตียดเงียบบองพ้นใจใจดักมุกสนับออยตวนโดยกรมหุ้นอีบีซี ไส้ทานเตะเล็กปีร้อยหกประมุ่ยพลาวมารอยหาสับปิงเตียงสังกัดตึกหลองตีปีขันตูลกอกเรียกเทียนีพนมปิงโซมบองโพนชำ สับเลขโซนดับปีปมบุญร้อยแปดมวยมร้อยมาเผยพรำมาแซ่เตียบโซนบองโอนช้ำเลขโซนดับพรำปมบุญร้อยแปดมวยมร้อยมาเผยพรำช้ำไม่บาน บองโอนอมเยตาเขียวเปล่งกะลารามาดีกาประกำคานยกมอกเลียบรถไอเป็นไงปรานเติบถูสระสรานอัดปรุยเพยไอยังเติบบานถูสระอัดปรุยเพยยัง ឈឺសន្លាក់ចាក់ចុករមួលគ្រោះក្រិចថ្លោះទៅរលាកភ្លើងរលាកសរសៃកែងជើងស្ពឹកស្រពន់ឈឺក្បាលវល់មុខឬសត្វល្អិតឬខាំអស់ក្តីបារម្ភឬបញ្ហាឈឺចុកចាប់ដែលគ្រាន់តែប្រើប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីកាចាប់ឲ្យត្រូវមានក្នុងគ្រួសារប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីកាទំនាក់ទំនងទូរស័ព្ទលេខ02 9814 1055និង 03 ប៉ាលោកបងកើតអីឃើញតែសុខភាពមិនមមួនទាល់តែសោះសុខភាពខ្ញុំវាតែងតែអញ្ចឹងឯងមិនដឹងជាមិនដាល់មកពីអីទេអូអញ្ចឹងហ៎លោកបងអញ្ជើញសាកល្បងផលិតផលអាហារបំផនផលគេមើល
อาหารบอมบอนไอเดนเนียอาหารบอมบอนนัวชโมทาสปีโรลินามาก้าอาหารบอมบอนสปีโรลินามาก้าเจ็บผลิตภัณฑ์อาหารบอมบอนดอปิเซตระบบโปรตีนญี่ปุ่นแต่ซ้ำใจปีสไลสปีโรลินากำรัดเล็กมุยรวมจมวยหนังโรคจิตมาก้าสำหรับตรวจตรงเรียงกายมนุษย์แต่ตรวจตรงไอเรื่องมอมล้างวิ่งเรียงกายตรวจตรงส้มเปล่าสปีโรลินามาก้าใช้ใจประดิษฐ์มุกในกรมพลเอเบซีอาศัยธรรมแต่เล็กปีโรหกสประมวยพลังบริหารสับสังกัดตลอดปีขั้นตัวกอกเรียกคณิพนมปิงแตะตองตู้รือสับเล่โซนดับปีไก่สับประบายดับมวยมาไพ่ปรำโซนดับปรำไก่สับประบายดับมวยมาไพ่ปรำโซนปัดสับประบายปรำใบร้อยไก่สับประบายดับมวยมาไพ่ปรำបាទសូមជំរាបសួរដល់បងបងប្អូនលោកតាលោកយាយប្រិមិត្តយើងដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទហើយក៏ជំរាបសួរស្វាគមន៍ដល់បងបងប្អូនលោកតាលោកយាយប្រិមិត្តដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីពលិសុខភាពដែលយើងមានការចាក់ផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុ VO FM 105.5 ពីរាជធានីភ្នំពេញបាទហើយមកការចាក់ផ្សាយនេះរវាងម៉ោង8ដល់ម៉ោង9យប់បាទហើយក៏សូមស្វាគមន៍និងជំរាបសួរដល់លោកតាលោកយាយបងបងប្អូនណែដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពលិសុខភាពណែដែលយើងមានការចាក់ផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុ Asia Kane FM 106វេលាម៉ោង1ម៉ោង2រសៀលបាទបាទនេះគឺជាកម្មវិធីពលិសុខភាពបាទកម្មវិធីពលិសុខភាពបាទថ្ងៃនេះមានខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន EBC បាទក៏មានវត្តមានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីទៀតហើយដោយបង្ហាញអំពីប្រធានបទល្អល្អតាក់ទងនឹងសុខភាពហើយយើងមានប្រធានបទនឹងយកមកជម្រាបជូននឹងច្រើនផ្ដល់ជាចំណេះដឹងបាទពីព្រោះសុខភាពនៅតែផ្អែកទៅលើចំណេះដឹងនឹងដដែលបើទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយណាចំណេះដឹងអំពីផលិតផលចំណេះដឹងអំពីជំងឺនីមួយនីមួយចំណេះដឹងអំពីបញ្ហាសុខភាពផ្សេងផ្សេងទៀតបាទគេបាទត្រៀមនឹងលើកយកមកជម្រាបជូនដល់ចំណេះដឹងរាល់ថ្ងៃបាទបងប្អូនលោកតាលីយាយប្រិមិត្តដែលចង់ចេះចង់ដឹងចង់ស្វែងយល់ពីរឿងសុខភាពសូមអញ្ជើញតាមដានទស្សនាហើយស្ដាប់ដូចតទៅបាទដែលយើងមានការផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុក៏មានផ្សាយតាមរយៈ YouTube ក៏មាន YouTube complex បាទចូលទៅមើល EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ដកឃ្លាតិចទៅពន្លឺសុខភាព EBC ជាភាសាអង់គ្លេសណាហើយដកឃ្លាអក្សរខ្មែរໄວពន្លឺសុខភាពទៅចេញមកហើយបាទសម្រាប់លោកតាលោកយាយបងប្អូនដែលចូលចិត្តស្ដាប់ពេលយប់ឡើងយើងអាចស្ដាប់តាមរយៈវិទ្យុទៅពេលថ្ងៃក៏មានវិទ្យុក៏មានដែរបាទបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទចូលមកក្នុងកម្មវិធីណាដើម្បីជម្រាបជូនប្រធានបទរបស់យើងគឺអាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណាបាទអាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណាជាប្រធានបទសំខាន់មួយដែលនិយាយអំពីស្ពីរូលីណាដែលត្រូវបានសិក្សាស្រាវជ្រាវដោយក្រុមវេជ្ជបណ្ឌិតរបស់ប្រទេសជប៉ុនក្រុមវេជ្ជបណ្ឌិតនិងក្រុមអ្នកវិទ្យាសាស្ត្របាទរបស់ប្រទេសជប៉ុនដែលគេបានចំណាយពេលដល់ទៅ15ឆ្នាំឯណោះអញ្ចឹងខ្ញុំបាទលើកពីអ្វីអ្វីដែលជាការរកឃើញរបស់ស្ពីរូលីណានេះយកមកជំរាបជូនផ្ដល់ជាចំណេះដឹងបាទមិនគ្រាន់តែប៉ុណ្្នឹងទេយើងមានផលិតផលដើម្បីជួយគ្រប់គ្រងទៅលើចំណេះដឹងនឹងទៀតបាទផលិតផលនោះគឺស្ពីរូលីណាម៉ាកាបាទស្ពីរូលីណាម៉ាកាណាជាផលិតផលល្អរបស់ប្រទេសជប៉ុនបាទដែលផ្សំចេញពីរុក្ខជាតិមើមម៉ាកាផងបូកជាមួយស្ពីរូលីណាផងអញ្ចឹងវាលើស្ពីរូលីណាធម្មតាបាទស្ពីរូលីណាធម្មតាអត់មានម៉ាកាទេអានេះមានម៉ាកាទៀតណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនៗទាំងអស់ដែលមានបំណងចង់ប្រើប្រាស់ខ្ញុំបាទសូមណែនាំប្រើប្រាស់ស្ពីរូលីណាបូកនឹងម៉ាកាណាបាទផលិតផលនេះល្អណាស់បាទអតិថិជនយើងច្រើនណាស់ដែលគ្រប់គ្រងទៅលើស្ពីរូលីណាម៉ាកាហ្នឹង
đòi xa vì tục ta đòi mơm mà cả nâng vì chỉ bập hết mơm để chui ta đòi cầm lắng nếu chui ta đòi tham một bốn chỉ bị xe nẹ để sau phơi hết ấy chỉ đâm lạ có đôi chia nếu chui đòi sợ trây để quạt miền bánh hà phần này sợ trây đôi chia rụt xảy nhà môn màu rộng ấy cứ chui thằng ọ và sợ trây quay chậm nát có chui nếu sợ trây quay ọ rộng đấu có chui chỉ bị xe cha cha để quạt miền rộng đôi chia và đau mà cả nát luôn lần lơ đôi chia sử mẹ mình sâu lụa bệ đông đời nhuộp nè sử mẹ nâng cư thầy dụ sọp cho ra đây dạng ná à nâng mà cả nâng chùi phần hạch nâng ấy chẳng việc bốc cho môi spirulina nè spirulina nâng kì chùm răng vô à lịch môi thiết mình vô à ơn thế nè ta mà quay đây chìa ca bình chạy ra bò hờ chùm bốn nâng cư spirulina bốc mà cả nhưng chẳng bóng bóng bốn bốn lục tài lý dây bình mật dưỡng và chọn bàn bình lật đập hóa cứ chơi para spirulina mà cả nè tình nia chút nộp sật đập hiếp nè ôi ta para ban chọp lóp cứ thả sốc đập hiếp lõi bất tế giang nạc ở đó và sân bà lục ta lục dây bóng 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 miên chùm ngư và chùm ngư cứ tiêm tia ca bị cử dục bò nè tiêm tia ca bị cử dục bò tiêm tia thua rút vinh chay ở bàn trầm trâu đập bây xăm bà lật đập hòa nâng ôi bà trâu nhưng chẳng bà sân miên bánh hà sốc đập hiếp ấy xong chơi tùm nẹ tùm nồ máu ai bà sân đã thả ai chơi một đo lắng cổ bán nè cứ khiêm ba nâng thua ca bị nứt chun ở cái thạo vị ca thế hay bị cru hiệu bò lắng ở miền cực lôi cực cả thế dòng trời máu và sân trâu cá bị cru hiệu bò lại dạng nà rứ có than đâu ngay ngay có ái tầm nẹ tầm nón tám propon tu rồi sắp có bàn nè khiêm ba nâng chuẩn bị chun bị lê tu rồi sắp hay đang ở sài than đầm bay tầm nẹ tầm nón bà chân nè chi quay đây cầm hồn bị xích tay nhập đào chun nè chân sông chơi tầm nẹ tầm nong thì trước khi bạn đang thua ca chuẩn bị chun lịch tour sập à ơi lục bóng ta lục bóng cái ấy không ta sốc cập hiệp mình mong muốn cho ta sống sốc cập hiệp nhộng vì tay tay chân ai mình đang chưa mình đàn một bị ấy đi ui chân nghe lục bóng chân sao lục bóng phải lật tập hoa hạ bóng bòn phao kê mớ hạ bóng bòn ấy tên nè hạ bóng bòn nó hết chmua tha spirulina maca hạ bóng bòn spirulina maca chếp lật tập hoa hạ bóng bòn đó bì xe rồi bóng bòn tới chấp bòn đẹp xong chanh bì xe rai spirulina cầm rạch lấy mùi rôm cho mùi nâng rốt cái chết maca xâm rạp trô trông riêng cây mà nụ đại trô trông ở rừng mòm lang vinh riêng cây trô trông xong bào spirulina maca chai chai bạch mục đôi cầm hồn ABC xe thàm xe lấy bì ra học sắp rồi mùi play bora hà sắp xong cắt tật lọ bì khăn thua cầu riêng khả ní phnom bình đẹp tôn tu rư sắp lệ xôn đập bì cây sắp rầm bấy đập mùi mà phai prầm xôn đập rầm cây sắp rầm bấy đập mùi mà phai prầm xôn bát sắp rầm bấy rầm bấy ra cây sắp rầm bấy đập mùi mà phai prầm tiền ăn hàm bằng cơm dẹp phết bàn bằng co ăn bằng đồng cút nơi cả ta sầm khăn sầm khăn phi giang cử còn quá nơi sa đình chết bằng bòn sầm khăn sầm khắn lần riêng cai làm chết axit phù trăm trăm chạy nát cho con nó bị tơi nát cho say đó con nó mình trong cái say mà xa đấy nó bàn này từ chân thì mà tụt tao phải mà cho thứ nhanh nè hai con ai về mất nữa hả mình vừa thấy một bên mặt nhanh cho nào mày mày anh ấy mình mặt nhanh cái thì mặt smiling là mày mày mặt smiling smiling mà đọc bao nhiêu của môn pizza rót ba đấy mình lo sao sao mà sao smiling Ramadika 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 จะเปลี่ยนกุลาสำหรับรถบรรทุกบรรทอยในปัญหาสกปรกจีจานยานชื่อกบาร์เบอร์มุกสต์ตาจึงจกระมัวสักน้มปลารามาดิกาชื่อกบาร์จิงกุ้งจกรวยจังแก่ชื่อทมิงสมอยคำมุกคำปลารามาดิการะมัวทลอกเกิดโรเลสไมค์เต้ามุดโรเลสเลื้นปลารามาดิการามาดิกาจะเปลี่ยนรถต่อสารสุดในจำใบกระมีนในขนงกรุงกูซาบ่าเงี่ยมากันกรรมวิธียังวิ่งนะประตอปีบานจูบชมวยนังมาจ้าอุปถัมภ์กรรมวิธีเมนผลิตภัณฑ์สเปียรูลินามากาถนำโดดมิงมาสมัยลิง
นื้อหายนังเปริงกลามารามาดิการวมชิมวยนังผลิตภัณฑ์จิจารันตีบาดปรสันบาบองบองปุบลุกตาลีใหญ่ปริมัดยืงเมียนบ่มน้องจังตุ่มเนะตุ่มนองติงดูนูผลิตภัณฑ์ปีกรมฮอนิบิซีก็โดยเฉพาะจังปีกรูยกบอลภายในสกปรกไอ้ยังนะส่งเชื้อตุ่มเนะตุ่มนองเมากรมฮุนทมนูพนมปิงบาดนูพนมปิงเมียนตะมวยเต้คือนูขังก้าวหรือก็ขังกร้อยเป็นลูกซ้อนจำง่ายไปให้เจ็บปีร้อยห้าสิบเมตรบาดคือนูพเทลีปีร้อยหกสิบประมุยพลอยเลยมาร้อยห้าสับบ่าพลอยเลยมาร้อยห้าสับเตี้ยปีร้อยหกสับประมุยเนี่ยบ่าแต่ขังเคราะห์หรือขังการเป็ดลูกซองแต่มาดองบ่าปีร้อยห้าสับไม้หมาตรังนังเมาไอ้บ่าเซโรมเคยเนี่ยเตะตรงบ่ากรมหุ่นอีบีซีตามประปอนตูระซับใบประปอนเมียนโซนดับปีหรือโซนดับพรำโซนดับปีหรือโซนดับพรำก็ตัวนกเก่าประใบดับมุ้ยมาเผยพรำเก่าพรำใบดับมุ้ยมาเผยพรำมักใส่ที่โซนไปสับพรำใบแบบโซนไปสับพรำใบไทม์เลกพรำใบมุ้ยเทียดโซนไปพรำใบไทม์เลกพรำใบมุ้ยเทียดก็ตัวเดียวกันเทียดคือเก่าพรำใบดับมุ้ยมาเผยพรำเก่าพรำใบดับมุ้ยมาเผยพรำนะจังบองบองปูปูลุกตาลีใหญ่ปริมันตังอสมตุ่มเนะตุ่มน้องเลกตูระซับจังใบประปอนนี่บาดให้สมัยปลุกตาลุกยายปริมาณยังนกขังไข่ซีมเรียบนะประสันบาตรูกาผลิตผลก็ยังมีสาขาในขนมพุ่มจุนลงไอ้สมัยลุกตาลุกยายบองบองปูปูนกบัดดับบองบาตรูกาก็ยังมีสาขาในไข่บัดดับบองในจิตสต็อปปี้ธนูบาจำในไอ้นกขังบันทีมีนเชยยังมีพเนจรเงียใจใจปะโตแต่ตรงเตลีตุระซับโซนดับปีหรือโซนดับปมเปิลโซนดับปีหรือโซนดับปมเปิลก็ตัวนกเก่าปรำใบใส่บุ้นใส่ปรำเปิลเก่าปรำใบใส่บุ้นใส่ปรำเปิลไอ้จำไหนเดาขับซากรังเชิดไข่กับปุงสปื้อเตะตรงเตาตุบทัวสอบปัญญาดำเมนเลยตูระซับโซนจัดซับสามปรำเปิลหาซับหาใบสามปรำเปิลหาซับหาใบเนี่ยบ่าจังนี่จะเลยตูระซับสาขาได้บองบองปุบปุบลุกตาเลยเย็นนักเตาก้าต่ำเนะต่ำน้องติงโดบ่าบาดเฮยสมัยบองบองปูปูลูกตาลีเย่ปริมัดเยื่อได้เมียนปัญหาพเนกจูนดำดังได้ท่าอะไรนี่ยังเมียนผลิตภัณฑ์สมัยช่วยพเนกนะบาผลิตภัณฑ์ปีเซ่ดอยซาเวเมียนซาเจ็ดซีซันตินนังลูตินบาจังสมัยเนี่ยได้เมียนปัญหาพเนกตั้งปีพเนกหลังใบตึกดอกบาดพเนกจมือพเนกเซิงเซิงจะดำหลังนั้นส่งเชิงดำเนี่ยดำน้องบาสันเตาก้าบาดเฮยสมัยเนี่ยดำตอนโคดพเนกเด็กบาดก็ส่งในนอมอ่อยปลาเนื้อปีพัวผลิตภัณฑ์วิจัยหาบ่มปอนเนื้อแต่แบบตุกแต่ดอยซาละเอียดสำคัญเนื้อคือซีซันตินหนึ่งลูตินเนื้อจังเตอร์ก้าส่งเชื้อตุ่มเนตตุ่มน้องมากรมหุ่นอีบีซีบ้างบัดจังขยบบัดก็ส่งประตอใส่เรื่องเยอะคือเตะตรงเตอร์หนึ่งบ่าวัยเดลจะการเลือกหลังระบบกรมวิจัยบันดึกหนึ่งกรมเนี่ยสาวเชียวบ่าระบบจะปนนั้นคือลูกศาสตราจารย์เฮโรชินากาโมระนะได้กวาดบานทัวกาเบาสไลปุ่นยลปีปวดนะเรื่องราวระบบสเปรูลินานั่งอ่อยบานเชียบอ่อยบานดังนะจังบองบองปุ่นปุ่นต่างอนะบัสนาขนมกะในจังเจจังดังไอสมเชิญตามดานรอไงเด้อบ่าสมเชิญตามดานรอไงโดยเมียนเพี้ยเชียบันตอบันตอบนะไอเชิญโจมือขนมยูทูบเต้ากบานได้บ่าจังสมบทต่อใส่เรื่องยืงในมโนบาลในยีเนื้อจมน้อยคลาคลาเฮยอะไรนี่ยังสมบทต่อแต่มาดองกับไอ้ขาดเปรี้ยวเลยบ่า since I myself specialize in microbiology I had this newspaper I read the newspaper article over and over againBut I still remember the strange excitement which came over me. But that day, I took him. Him, that is the Lord Sastraja Hiroshi Nakamura. Mean jump near the hand, chive, rock a chair, toy toy. But chive, such a big rock a chair, toy toy. But what jump near hand, that? Him, ban an at the bot side, no.มาดองเฮยมาดองเตี๋ยมาดองเฮยมาดองเตี๋ยบ่าลูกศาสตราจารย์เฮโรชินากาโมระนั่งกอด
ประวัติบอกกอดนั่นคือกอดบานดังปีสเปียร์ดูลินานตามระยะการอ่านกับไซต์เนื้อติกรงล่องเนื้อไอเตียลบอลลูกในคริสโตเฟอร์ฮิลได้เชียเอดิเตอร์บ่าได้เชียนิปุ่นยุในสเปียร์นั่งอ่ะบ่าฉันกอดเย่กอดนั่งกอดอ่านกับไซต์นั่งอ่านให้ติดอ่านให้ติดอ่านอ่านติดเกิดได้กอดอ่านให้อ่านติดบ่าเลยกอดกอดจับอารมณ์ให้กอดจังดังฉบับผู้กอดจมเนียนขังนั่งเนี่ยบ่าขยมนู่จองจำการุ่มเพิ่มดอกจมไหลแต่บานการจมปลวกขยมบ่าบานในทางเนี่ยปลายนั่งกีบานอ่านสลายนั่งกีรุ่มเพิ่มนะรุ่มเพิ่มคลังอ่ะให้ได้บานกีรุ่มเพิ่มปีปลัวเวียตุกแต่ดอยซาเชียดล้อล้อได้เนี่ยปลายนั่งกีจองบ้านเนี่ยกีโยธาอันนี้ไปช่วยสกปรกเพียบระบำมนุษย์บ่าผู้มนุษย์สอบไงนั่งกีเจ้าระบำมนุษย์กีเปียปอนตือนึงในเรื่องควาซาเชียดจำเชียปีเซมนุษย์ยืงมันเซาเชียเมียนซาเชียดได้บานปีรุกเชียดใบตองดิเนี่ยนู่นปฏิหน้าก็ดูปฏิหน้าได้เดินจังเต้ามนุษย์ปูปิงแต่ดอยอาหาอับอาหาวิกจอบอาหาใส่หนึ่งไอ้เดินจังไปทัวร์เรียงกายนั่งเอียงตัวรอสิทธ์อ่ะไอ้ดอลเปิลกีบานจูบสารายได้สบู่แต่ดอยซาเชียดเชียปีเซ่ดูโปรตีนในจะดามหลายจังเนี่ยให้เวชีรุกเชียดเดียดดูฉะนั้นกีจับรำคลังอ่ะกีทากางน้ำมนุษย์ตัวตัวเตียนนั่งเต้าไปช่วยเตียงเรียงกายมนุษย์เอาวิลมารออัลกลายวิ่งให้ตากางน้ำเรียงกายวิลมารออัลกลายสกปรกเวชีเนี่ยประดาประดาไงเนี่ยอันนี้เชี่ยปัญหามุ้ยเด็กยมจังไปเชี่ยชูนบองบองปูปูในบานเฉลี่ยจังกันนะบ่าจังเฮ้ยนั่งไว้ได้ศาสตราจานั่งกีจับอารมณ์นั่งคือภายในนั่งนะบ่าจังจังเอาเชี่ยบองบองปูปูลูกตาลีไปริมมันดังบานเฉลี่ยนะเฮ้ยหลบบองตาหลบบองการไอ้เคยแต่สกปรกมันมอมมุนตัวแต่ซ้องสกปรกขยมเวียตายแต่จังไอมันดังเชื่อมันตามมาปีไอตีอู้ยช่างไงลูกบ้องเชิญสละบ้องผลิตภัณฑ์อาหารบำบอนพ่อเกมเอออาหารบำบอนไอตัวเนี้ยอาหารบำบอนนัวชโมทาสปิโรลินามาก้าอาหารบำบอนสปิโรลินามาก้าเจี๊ยบผลิตภัณฑ์อาหารบำบอนดอปิเซ่ระบบโปรตีนญี่ปุ่นแต่ซ้ำใจปีสลายสปิโรลินากำรัดเล็กมุยรวมจมวยหนังโรคเจ็ดมาก้าสำหรับตัวตรงเรียงกายมนุษย์แต่ตัวตรงไอรังมอมล่างวิ่งเรียงกายตัวตรงส้มเปล่าสปิโรลินามาก้าใช้ประดับโดยกรมพลเอเบซีอาศัยฐานแต่เล็กปีร้อยหกสิบประมวยพลายบราฮาสับสังกัดตะลอปีขั้นตัวกอกเรียกคณิพนมปิงแกะทองตู้รับเลยโซนดับปีไก่สับประบายดับมวยมาไพ่ปรำโซนดับปรำไก่สับประบายดับมวยมาไพ่ปรำโซนปัดสับประบายปรำใบร้อยไก่สับประบายดับมวยมาไพ่ปรำตัวเตียนอาหารบรรจุละเอียดพีบบานบังก้อไอมนุรงกรุ๊ดนักตาสำคัญไปย่างถึงกองว่าในสารจิตบำปอนสำคัญหนึ่งเรียงกายลังจิตอาศิษฐ์ถูกบ่าอะไรยังเงี้ยมาการกรรมทียังวิ่งนะจังจังไปเจาะจูนจังท่าสเปรูลินานี่คือทะเลาะนะบ่าเนี่ยปลายได้กี่บานศึกษาสราวเชียวเนี่ยดับพรำชั่งน้ำไม่ต้องยังมือมือเมียนรุกเจียนนะได้กี่ศึกษาสราวเชียวอยู่จังบ่าจังรุมลึกลังวิ่งติดนะสมัยบองปูปูลุกตาลีเย่ปริมต่างอ้อได้เมียนบ่มนองจังบานผลิตภัณฑ์สมเชยมอยตอนกรรมทีโปรโมชั่นบ่ากรรมทีโปรโมชั่นเมียนแต่นกขนงไข่ปีนังติดคือพอดนะบ่าไงตีผมบัวนะจังพอได้แต่ดัดไข่ปีนั่งเลงเมียนกรรมวิธีโปรโมชั่นไทม์จูนได้บ่าไทม์จูนเมียนไทม์จูนสเปียร์ดูลีนามากากระจับโตยนั่งปีกระจับบ่าใบกระจับบุญกระจับเนี่ยจังเมียนไทม์ตามนั่งจังบ่าสนับบองปูนปูนตะก้าสมเชื้อตุ่มเนะตุ่มน้องเนี่ยเชี่ยวไอต้อนกรรมวิธีโปรโมชั่นนะจังสมเชื้อเลยตูรับซาเจ็ดทำไมเพราะสันบ่าเมียนบ่มน้องจังตำเนะตำน้องสมเตะตรงมาเลยตุรสับกระมุนทมได้เมียนใบประป้อนคือเมียนโซนดับปีหรือโซนดับพรำโซนดับปีหรือโซนดับพรำเก้าประใบดับมุ้ย
25 98 08 08 ខ្សែទៀតបាទឥឡូវសូមបន្តសាច់រឿងយើងទៀតឲ្យបានច្រើនបន្តិចណាតេតតងប្រវត្តិរបស់សរាយអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងពីប្រវត្តិសរាយហ្នឹងបាទវែងណាបាទគឺបើសិនតាមដានយល់ច្បាស់ហ្នឹងគឺថាអូល្អណាស់សរាយនេះបាទហើយស្ពេរូលីណាហ្នឹងគឺឥឡូវសពថ្ងៃគេដាំហើយបាទគេយកមកដាំនៅក្នុងគេហៅថាលក្ខណៈបច្ចេកវិទ្យាទំនើបតែបែបធម្មជាតិ បាទព្រោះអានឹងវាត្រូវការធម្មជាតិដាំណាមិនមែនប្រើគីមីប្រើអីតែសរាយហ្នឹងបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះសពថ្ងៃគេដាំប្រុងព្រាតណានៅប្រទេសច្រើនណានៅលើពិភពលោកហ្នឹងសរាយហ្នឹងគឺថាវាមានកម្រិតរបស់វាណា Spirulina ហ្នឹងកម្រិត A B C D អីចឹងទៅខាង ABC យើងយកអាកម្រិតលេខ1យកមកលាយជាមួយម៉ាកាណាអញ្ចឹងវា Spirulina ម៉ាកា ណាវាល្អណាបងបងប្អូនលោកតានិយាយត្រូវការសូមអញ្ជើញប្រើប្រាស់ Spirulina ម៉ាកា បាទ បាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំបាទសូមបន្តទៀតណាចូលទៅដល់វគ្គមួយទៀតគឺ an ideal really large algae large scale algae with high protein content បាទមានន័យថាជាសារាយដែលមានទំហំធំណាគឺច្បាស់លាស់ត្រឹមត្រូវសមហេតុសមផលណាដោយមានចំណុះប្រូតេអ៊ីនដ៏ខ្ពស់បាទនេះគឺ មានតែការរឿងខ្លីមួយទៀតណាមានតែសរាយហ្នឹងមិនមែនឡិតឡិតទូចទូចវាមានរូបរាងរបស់វាណាមានរូបរាងរបស់វាឃើញទេហើយវាមានប្រូតេអ៊ីនហ្នឹងខ្ពស់ខ្ពស់យកមែនតែនប្រូតេអ៊ីនហ្នឹងបើគិតទៅវាចូលសឹងតែ 76% ប្រូតេអ៊ីនហ្នឹងបើគិតទៅវាចូលសឹងតែ 76% អញ្ចឹងវាមានបញ្ហាចោតបាទនេះប្រូតេអ៊ីនពីរុក្ខជាតិអញ្ចឹងកម្រិតរលាយរបស់វាខ្លាំងហើយជួយខ្លាំងណាប្រូតេអ៊ីនណាជួយខ្លាំងណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំបាទសូមបន្តណា There were basically two reasons why this article which treated spirulina as an object of scientific inquiry stimulated my interest. The first reason was that the natives scoop it up with woven straw basket. If they could scoop it up with straw basket, then it must be a rather large form of algae. If so, this is the very ideal type of algae, which scientists had long dreamed of finding. បាទឥឡូវយើងមើលស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាណាថាវាមានហេតុផលជាមូលដ្ឋានគ្រឹះនឹងពីរយ៉ាងថាហេតុអ្វីបានជាអត្ថបទនេះដែល បានចាត់ទុកថាស្ពីរូលីណាជាប្រធានបទនៃការសិក្សាស្រាវជ្រាវបែបវិទ្យាសាស្ត្រនោះបានជំរុញឲ្យខ្ញុំមានការចាប់អារម្មណ៍ឃើញទេបាទអញ្ចឹងលោកសាស្ត្រាចារ្យ Hiroshi Nakamura ហ្នឹងគាត់ប្រថាអញ្ចឹងគាត់ថាវាមានហេតុផលពីរណាដែលអត្ថបទនេះចាត់ទុកស្ពីរូលីណាជាប្រធានបទនៅក្នុងការសិក្សាស្រាវជ្រាវ ពិតប្រាកដបានជំរុញការចាប់អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំណាបានន័យថាខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ទៅលើសរាយហ្នឹងដោយសារវាមានហេតុផលជាមូលដ្ឋានគ្រឹះពីរណាទៅលើស្ពីរូលីណាហ្នឹងសម្រាប់យើងសិក្សាបែបវិទ្យាសាស្ត្រឃើញទេបាទអញ្ចឹងហ្នឹងហេតុផលពីរហ្នឹងយ៉ាងម៉េចហេតុផលទី1គឺថាជួនជាតិដើមនោះបានដួសវាជាមួយនឹងកញ្ជើឬក៏ត្រកដែលត្បាញដោយ កត្រកគេត្បាញដោយរស្សីត្បាញដោយកក់អីចឹងណាបាទដើមកក់នោះដើមកក់គេយកមកធ្វើជាកត្រកធ្វើជាជើលអីអីចឹងទៅណាអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយថាហេតុផលដំបូងហ្នឹងគឺថាជួនជាតិដើមហ្នឹងគាត់ដួសគាត់ដងសរាយនឹងបានមានន័យថាបើដងបានបានន័យថាសរាយនឹងវាធំហើយបើតូចដងបានទេណាចង់និយាយចឹងណាបាទ ប្រសិនបើពួកគេអាចដងវាបានជាមួយសរាយជាមួយកញ្ជើឬក៏ល្អីអញ្ចឹងគឺមានន័យថាសរាយនោះប្រកបជាប្រភេទសរាយដែលមានលក្ខណៈទ្រង់ទ្រាយធំហើយប្រសិនបើអញ្ចឹងមែន
Nhi cư chìa kì hào thập hợp hết xả rái để xóm rung bông phót. Đại là nẹ bà chìa xác. Bạn kèo dream, bạn sụp bắn xoay rốt dù mà hời. Bà nẹ bà chìa xác kì sụp bắn kì ta ngày nào mỗi bàn xả rái chăng mớ. Lớ cư mà chua bài. Anh ấy cho non nắng á. Bà chìa non kà lp kà sạc xa xa rau chìa đều tờ lơ xả rái đồ bốn á đó. Bà lâu ní bà bật bà cót á hời. Lâu ní bà bông priết á hời nế. Bạn nào prong priet mến bàn tay càng dương của toàn bạn đăng chụp bản này khác của toàn yol si chụp râu từ lơ dài nâng và từ lơ spirulina nâng chẳng về chìa ca cua sẽ đài mùi đấy ná và chẳng hãy bọn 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 xoay yol xoay yol chẳng khăn ông chụp nói tì mùi đấy cứ nẹ prái cái chân dây là chẳng người ta bơ dài nâng thông cái ách đua bàn chìa mùi cả trọ chìa mùi cả chơ rồi chìa mùi là ấy chẳng bàn này thập hợp hết dài nâng bà có chìa thông à bà chẳng bà thông chẳng miền này thả mạch miền này thả nẹo chưa xác cái trong sắc xa tôi lừa xa rái nâng ta khăn ông xa rái nâng miền ấy xa ra chết ấy cái đấy bà nâng cái trong đăng chấp bản chẳng ạ nâng phụ vô đầm rối đại biệt phát đo mà ôi xa rái nâng nó cứ thả nẹo bà bà tự tu lạc tầm phát thông thế nâng sọc kê nâng nâng phụ cầu xâm phoan phụ kẻ hào ta để nẹo sọc nẹo phùm rù nâu chung vinh bằng để đọc tờ đòi xa rái nâng đó cái sọc có phiếp lõ bà priệp thiệp chứ mùi nó mở nụ khăn ông xung cung tùm nợp nó chanh kê đạch ở nó bà kê nó hôm nay là tức nôm bà em đây lửa chiêm đây là xây đế dường đấy bà khăn ông krong tùm nợp nó lửa chiêm tức nôm bà em gặp bè phù viên nâng ú mà hà sàn ràm rải à bà kê nó ọt đấy ngày mùa hãy đấy bà kê ọt cả đại chứng ngư ọt nâng đôi xa tê kê tự tu tiên giả rải nâng nế chẳng hãy bán nẹo xìa xa nâng kê sạc xa xa bà chẳng hãy bằng khi ông bà chạy chung bằng phụ lục tài lý giấy bình mật thầm mình nghe đi đại dương trâu rô xả rái đang bàn máu mình nghe đi bóng bà xâm náng ấy để kê sắc xa xa rào chê rô khơi nháy chôn mà đo xa rô khmai dân tiệt nè chẳng hãy bằng thả bằng phụ lục tài lý giấy bình mật cua tay tờ tùa tiến nế cua tay bàn pra đâm bấy đọc xa rái xô cập hiếp cầm ôi bị chư nế bà chìa bì xế bà xa nạ bàn pra chuộp lọp vinh mình nghe chư đi bà mình nghe chư đi bà hay bà bàn pra spirulina mà ca thiết cá nà lo một phút thì đấy nếu bố miên là rục diệt mà ca phóng spirulina bột mà ca cái đấy bà chẳng xong chơi nhá xong chơi tùm nẹ tùm nôn nếu bà xanh bà trâu ca bà lật bà lật nà mùi nếu xong tiện tôn mà cắn cồng hún EBC bà ơi lục bóng ta lục bóng cắn ấy khơi ta sốc ở phía mình mong môn qua ta sống sốc ở phía nhóm vì tay tay chẳng ai mình đang chơi mình đàn một bị ấy đi. Ui, chẳng nghe. Lộc bóng trên sao là bóng phần lật tập hợp à hạ bóng bóng phó kê mớ. À hạ bóng bóng ấy tên nè. À hạ bóng bóng nó hát chú mô thà Spirulina mà ca. À hạ bóng bóng Spirulina mà ca. Chếp lật tập hợp à hạ bóng bóng đó bí xe. Rồi bóng bóng tế chấp bóng. Đẹp xong tranh bí xe rái Spirulina cầm rật lấy mùi. Rốm cho mùi nâng rốt cái chết mà ca. Xâm rạp trô trông riêng cái mà nụ. Đại trô trông ở rừng mòm lang vinh. Cái tổ trộm sông bảo Spirulina Maka Chai bạch mục đôi cầm hồn ABC A xe giả thảm tên lệch phí rơ học sắp rồi mối Plei bó rơ hà sập xong cách tật lọ phí khăn thu cột riêng khả ní Phnom Penh Dạ tôn tu rơ sập lệ Xôn đập phí Cái sắp rầm bấy Đập mối mà phai prầm Xôn đập rầm Cái sắp rầm bấy Đập mối mà phai prầm Xôn bát sắp rầm bấy Prầm bấy rơ cái sắp rầm bấy Đập mối mà phai เอ๊ะแล้วกันนะไอ้ดาติงไอ้คราไทยนั่งอ๋อทีนี้ดาโรติงดอกบอดอกบอดปลาปลาประจำทั้งไงนั่งทีนี้จังโรติงดูจีเล่เกรมสับบูทั้งนั้นดอกมันโอ้ยยังจังไอ้ปลาทำดอกมันมาไอ้ได้ทีนี้นั่งปลากรุบกับหมาเนี่ยอะไรเหมือนดังจังติงมาไอ้เตี้ยเนี่ยแน่ทีนี้นายนอนหมาทำไมมุ้ยคือหมาสไมลิงทีนี้เคยเนี่ยจัดค้างปลาจราณะให้เกลอนมอตสาทำดอกมันในกรุบเนี่ยเกในเยธาก็นับเพียบละอจำนอกกระจานไอ้ดำไหลยังกระทูเตี้ยอ๋อใช่ไงต้องยิงสารระบองปลาทำดอกมันหมาสไมลิงมั้ยยูชื่อไม่ยังโอนขยงกระลาเจิงโดเลย
đây xa cho ông thơm tôi nè. À lời khách bắt ấy, chứa bông. Ô, hà mà ta, công bụi ôn, nơi ai xuyên, chăm bông rực bình còn là ai. Rực tích tay cha bông. Dì, bình còn là ai kia năng bông, bố cái ai có bà cái dạng ní, bắt chứa hay bắt hà mà tiết. Ní cứ chiếc bình còn là Ramadika năng là ôn. Bà nghĩa mà căn cầm thì dừng quỳnh nhá. Bà xe mẹ bóng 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 lực tài dây bình mật tầng o đấy, đây là miền bóng non chẳng bực xa dục bol rương rau sốc của phiếp. Bà group này tầng o ôi ta chùm ngư ràm rầy nâng sông chơn nế tầm nẹ tầm nôn máu nế ai bà chẳng chê chẳng đăng chẳng dùl bởi rương rau sốc của phiếp nâng có ai anh chơn đập rồi ngay hơi ai anh chơn tu sản á tám bộ bón YouTube. Bà YouTube cứ dừng miền miền channel bỏ dưỡng miền bọc bỏ dưỡng cứ EBC phần lưu sốc hợp hiệp nè EBC nâng chìa bởi xa ông lế hãy đọc liệt tích tốc phần lưu sốc hợp hiệp là sọc mai huynh nhé à chơi chôn mơ bà à lấy được khi bạn xong rùm lực bị cam thi promotion và cam thi promotion dưỡng cứ xong bị chạy chun bong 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 lục tài lý dây thả nơi khăn ông khai nâng cứ chọp hơi chẳng rủ hoàn toàn bề bởi lía thèm chun spirulina mà cá cả chọp tôi tốt miền sam subscribe không mùi cái chọc chẳng thèm chún pi cái chọc bay cái chọc buồn cái chọc và tàu tám tùm hôm nay ca đây là tiệt chuyện bỏ dương chiều và thời chún bỏ đầm miền mùi tiết chạy tôn nâng bong bong bộ lực tài giấy để chẳng thay toàn phê rứa có đọc sáy bà nhà phê là đứa dương miền bà lực tập hồ chìa phê hà bông bò nâng bị xe bên tên đòi xa việc túc ta đòi xa để chết xâm khăn pi để chui phê nâng cư di dàn tín nâng lưu tin bà sông chương tầm nẹ tầm nông mốc bà trâu ca ná. Bà cửa hôn EBC dường miền xa kha chai chai nâu khang bắt đầm bóng nâu chết stop bì thân ưu. Ná chẳng lục ta lực dây nâu tín nó có anh chương tầm nẹ tầm nông tinh đồ bán. Hay nâu khang xìm riếp dường miền xa kha EBC nâu khang phung trình lúng. Dường miền phần nẹ nghe chai chai nâu khang bần tì miền cháy. Tẹ tôn tàu lê tù là sáp xôn đập bí cao prẩm bấy. Sai bốn, sai bẩm bẩm. Nói xôn đập bí cao bẩm bấy, sai bốn, sai bẩm bẩm. Hay nào kháng xa càng chế khách của bụng spư ấy, này, có dương miệng đấy, tụp thua sọ bởi nhà đầm. Và hay chung bố nâu phân nông bình, nâu phân nông bình xong bởi chạy chung sai than xa chế thầm mây thầm miền tầm mùi đấy, cửa hôn thống. Cứ nâu kháng cao ý bệnh lục xong. Và kháng cao ý rừng kháng cao ý bệnh lục xong, rừng bệnh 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 chấm ngay bà hai chia pi rối hà sập mệt nơi tiếc lấy pi rối hộc sập mũi pleo lấy mà rồi hà sập nè tiếc tôn bà phuân tu ra sắp bay bà phuân cứ sôn đập pi rồi sôn đập rắm sôn đập pi rồi sôn đập rắm cái túi cao bầm bấy đập muối mà phây rắm cao bầm bấy đập muối mà phây rắm và mặc sai thì sôn bay sập bầm bấy xôn bài bẩm bấy thêm lệch bẩm bấy mùi tiệt. Cái tôi đôi khi tiệt cứ cao bẩm bấy đọc muối mà phây pram. Cao bẩm bấy đọc muối mà phây pram. Bà chẳng xong tầm nẹ tầm nông ná. Bà xin trâu ca bị cử dụng bò rư có chăng tinh bà lật phá lấy dạng nà bà. Bà nghĩa một căn cam bởi thi dương tiệt chẳng mình sẽ bàn riêng bà rộp hay ná. Bà cứ tiệt tôn từ nâng quay đại chế ca sắc xa sáu chiều bảo vọt rồi bảo spirulina thả thị bài đòi lục sát tra cha Hiroshi Nakamura để gọt bàn chút bà tia spirulina nâng gọt miền ca rùm phớp hay quay đại thuê gọt chạp rộng khlắng tì mũi cư tùm hôm rồi bảo sài nâng miền này thả kì ách đu kì ách đoàn bán chẳng bàn này thả sài nâng mình mên ắt vô ta mên tên ưu thế cư thả về miền rụp riêng bảo vế về miền lẽ cả nạn thông đồng nè đời xa cái đu cái đòn bà nô chẳng ảnh đi hơi để chia quay đại nẹ của chia xác cái sầm máy dù mà hơi nó không cá xoay như rô xa rài nâng bà chấm nói tìpì nè chấm nói tìpì dặn mấy ở lưu khiêm bạc xông an tình nắng. The other point which excited my interest was the crucial fact that spirulina's protein content was higher than that of chlorella.
và tha chùm nốt đợt tí tiết đề thuê khi nhóm rộng nó cứ tha ca bất chạy sẽ đánh thả. Chùm nốt protein rồi bó spirulina cứ bùa chiếng protein rồi bó chlorola từ tiết. Chlorola nóng chia phổ phết sở rái đấy ba. Sở rái nóng muốn spirulina từ tiết. Và bọn tay đôi xa về mình sâu chia là bây chmua. Đây là một nụ phía chẳng mình scroll về sau. Đã khi nhóm scroll vô khi nhóm bàn sạc xa sẵn chứ không scroll. Bọn một nụ phía chẳng là scroll thì. Đôi xa tìm mũi về bỏ bạc đảm. Tí bí kì hào ta trình trang cao sạc cao với rừng. Cho non nụ nế. Bọn là lớn nâng cư kì ai bổng bay anh trang cao sạc cao nâng bàn. Né. Tạm để khi nhóm sạc xa mới nế. Bà, hơi mà giáng spirulina ní về sưu đàm chiến hay cậu chỉnh trang cậu sẽ cá việt tùn hay chùm nốt protein với khăn chiến, phù chiến nè, đôi chân này nèo chia sáng nó kê xâm rốc xa rau chí rêu tờ lư tại spirulina hay bông plích châu chlorola rồi hút mà đó sắp ngay đăng bà bông plích châu tờ nè, chẳng hay spirulina là bay nâu lư bị phục lộ nè, sắp ngay là bay nà lư bị phục lộ bà, ní chìa bông quát khắc lắc trong trong chùm hiệp chút bông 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 chí rêu chẳng chẳng hay bán nè, lục sát ra cha nó quạt thả mấy quạt thả chùm nốt để thuê quạt chạp ở rộng tí bì nó cứ thả aspirina sẽ bố ta ôi protein protein bảo vệ nâng bờ vì phía tức bố chiên chlorola thật thiệt nè, cái nế và nâng nâng chùm nốt để quạt chạp ở rộng nâng considering these two points I began to think that spirulina might just be that ideal food source for the worlds of the future and that we had better research it thoroughly. Bà đòi bị chà ra nà tôi lơ tiàng bì chùm nội ní. Nhóm bàn chấp đam kết thả. Spirulina nó ai chia bộ phúc à ha đò xòm rúng xòm rắp bị phúc lúc nơi thường ngày nà cốt. Bà hơi thả dương cua tại thua cá sao chú ở bàn bà sơ mất chất chiến đi thật tuyệt. Cái đấy. Bà nâng nâng lục sát tra cha ngang cao cho nó nâng có thành chân có tha spirulina ní vì ai chưa bộ phúc ở há sẽ mẹ bị phúc lúc nó thường ngày nạc cốt nâng chân dương kết mớ cao bị cho nó nâng để con này dễ mà đó là ní vì nạc cốt đó ở ngay nâng dương nạc cốt cao bị môn nâng chân ở lời nâng cư mà nụp ra ở đâu lúc bị phúc lúc cháu nâng bà nè đây kì dô kì đăng chìa bị xe nó quang chìa bốn bà kì pra ấy sách hiếm bó kì cầm lăng cầm hay chùm ngư nâng kì chia cháu nâng bà chẳng hãy bắn ở lời này dân cua tại xoay nhu lần kì bà bong bong bộ lục tài là dây bình mật dân đó mà đó sọc không ai hơi hơi mà giang tiết ca sạc xa sau chiều nó bà lo nà nó mên lùm lùm mên ạt cầm băng ấy tiết thế lời này cứ bà prong priết ơi bà cái bà sọc của phiếp kì là o o hơi hay dân nơi đó nà tiết bà chẳng nâng khi ông còn là thua cả an bình dùl tự ta mà quay để cho cả sạc xa sạc xa chiều rồi khơi rồi bỏ nẹ bài nâng chẳng là lời ní cổng hôn EBC dừng miền xa rai bạch trăm cổng hôn EBC nâng cứ bộ chiều mùi nâng à mà ca thiệt vì tới chiếc spirulina mà ca nè vì là o chiếc à spirulina thoa mà đa ra thiệt là o nâng tròn thả ti mũi kì rước vô à lịch mùi vô màu xóm chiều mùi mơ mà ca hay ti bí cứ mơ mà ca nâng ấy đây là rai thoa mà đá ọt miền đấy à, này cứ spirulina bột mà cả hay là mà cả nó mới chui cầm lắng đấy chui cầm lắng chui cái ọ môn ọ đờ ọ trầm trâu lần huynh đó mình nghe đấy đó dân mơ mới bởi lên phòng là ọ bạp đi dân tờ rồi nè nghe đi chẳng hãy bàn thả bọn bọn bộ lực tài dây chẳng bàn sổ cập hiệp là ọ mạch tờ nà đi màu ta EBC pra ọ ta trầm trâu đó nâng chia bạch ơi à quay để cua thớ à xa liên phục viên thông chảnh chỉ mua tay solo của bạn, chỉ mua fiber của bạn, pi nắng mùi ná của bạn. Cái đấy. Đó, tí pi tao liêng chiêm bạn này thả mạnh, bạn này bà tức chlorophyll. Nó là xa liêng chiêm chánh rồi. Nó có mọi vì mình chết bùa không chiêm năng, nhưng bạch ạ, bộ phục chết bùa không bùa viên này. Bọn đấy dân thấu bà to liêng chiêm thiệt, chỉ mua tức chlorophyll, liêng chiêm, liêng tùm rong nôm, liêng thả lạc mấy chân đấy. Đấy, tí bấy cứ này bòm bòn sốc của phiếp nâng chìa mùi nâng à mà ca nâng à, spirulina mà ca nâng à. Và bòm bòn này bàn trâm trấu với sốc của phiếp là bà đấy, bà này complete chùi đọc xe này phần này chiêm khá là tư, vì vua chừng ngư chiêm ní, cô bà chìa bánh hà chào đẻ. Nè, bà này xua thái chô bà lật đập hòa mấy nâng lực lãng nâng miền chùi chiêm ní, chùi đẻ. Nè, bà này đâm bây ôi bà cọt bà chía, vì phụ dân miền bởi lợi đập hóa chùm niếng phải khẳng bạc phở chìm anh chẳng đôi cholesterol anh chẳng ạ
bà cái lấy xì phơi ấy vẫn cua tập bảo prát đầm bấy bạc phơi chiêm khla vì phụ cha cha trở nên khối bắp bòn chiêm rốt chúng cá dương bẩm bón tại dương ớt bàn bạc phơi chiêm đi anh ấy chỉ bắn hạ đài anh chẳng bàn cua tập bảo prát cái lấy xì phơi khla tàu nè còn đây à quay để bảo khăng nó cứ tham gia năng anh bà chẳng đi chơi cá bình chè vì phim bát đầm nắng cầm hồn ibc nè bà dân bong bong bộ bộ lục ta dây bàn thưa ta cô ca nắng ngố số cổ phiếp mình bạch bà rõm đi mình nghe đằng chứ đi mà hay ạ nó vọt vô đăng bị rương số cổ phiếp nắng ngồi mọt chọt tiết tứ chứ ca sạch bắt ta hơi nè bà xong thèm tích tiết mà thèm tích tiết bàn chứ đàn tích là bộ tệ tôn đừng mê riêng nắng quê nha bà quê nha bà bà này dân miên mà ngay tích chẳng anh lấy đi khi bà bàn lại đi về chỗ học sập hiệp hay nè bà anh chơi chơi mơ cái YouTube đó học sập hiệp ấy tăng bị hiệp thì mũi rồi hốt đó hiệp thì học sập bà mơ mà giúp mà mau ngay chăng tới nữa ấy bà xem lục ta lục dây bong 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 đây mình chơi YouTube đập một chút đó rồi ngay chăng tới tam mong tam pê về lia để bàn bị chạy chun năng bà lời xong bà thay một tiết I had known of spirulina previously but my acquaintance with it had been limited to reading that it was a type of algae. I never dreamed that it would take this large a form. Và thà khnhom ban skol spirulina nung pi mun dai. Khnhom nung nè na ke kư lok sastracha Hiroshi Nakamura. Khnhom ban skol spirulina nung pi mun dai. Pon tae ka skol robos khnhom chmuoy spirulina ban kamnot trom tae an tha vì cứ chưa phổ biến ra mùi bẩn nọ, khi ông mình đại sự máy thá, vì miền lệ cả nã, cái hào trung tri tụm hùng thông bài đằng tê, nè, tam bất lục sát ra cha năng bị muốn cọt lọp đằng đẻ, ba cọt lọp đằng, còn đây cả đằng bọc con năng thơm đằng thà sờ rái, thì cọt chạm rầm, ba cọt chạm rầm thà ô à năng sờ rái năng vì miền lệ cả nã thông đông ấy bị chia sát cái tàu ca sao chiều đó đây, cọt đằng thà sờ rái, nè, cái nhà mình đu dướng mình chăng ạ? Nè ấy đó pe cày một tiệt nó có an về căn để chiếu căn để chạm vào lòng bắt đầu nè đôi giường sập ngày chẳng hạn đấy sập ngày quậy nè để score spirulina đằng vẫn an thầm đằng để spirulina nè mình quậy đây nè score lắm vẫn thấy à score si chùm râu rồi hồ tơ đo cả prai đo cầm đặt nó mình sâu miền tê nè vì phụ anh nó về thử ca liên xô thử ca đâm chẳng ạ đâm bay ở vô chấp ba nè đâm bay ở vô chấp ba ấy bởi thơm ta spirulina, spirulina scroll, miền ấy ăn sợi, nó phần sợi nó vì miền bởi dầu giăng mấy ở bà thì cái nè, anh đi hơi đại diện bắt bóng ở cá, nơi cá chui ở khuôn ấy sọc miền sọc phèp lò cái nè, và chẳng thấy bàn thạp bong ôn ôn được ta là dây primit tầng o, đây là cầm búng tại tam đàn đập năng cứ thà tiềm tia cá đập tiềm tia cá liền sâu tiềm tia cá sụp vô chùm này đang ở bàn si chùm râu từ lơ sợi đằng nè bởi thơm squall spirulina nâng mình toàn là đòn tê tỏ squall ở châu tỏ nâng thà vì chui ấy bật bật gót nè nâng về xa để chiết ấy nâu khôn ông nâng nè hay về thua ca dạng mách nè chui sọc của phiếp dương dạng nè nè đôi sắp đập rồi ngay chân tức đầm bây ở bàn đăng bởi mình chân đi mình đăng đi thơm mà squall chmua nâng squall ấy nè thơm squall chmua nâng mách tù bà hỏi bàn sọc của phiếp là ổ cá thấy sọc của phiếp là ổ vì mến còn là prau tinh túi ban là oi nè việc đôi mà đu dơ ngò ngay chứ nhớ dơ mơ mơ mà hà mà ngay bảy buồn pê lớn ban cửa lô bản năng ban miệt bản năng rùa ayu bản năng ban nhớ thời ca pê về lìa năng dùng quậy nè mà pê sam sập cho năm đó nè ayu hà sập cho năm mà hỡi nè dơ mơ mơ hay mà ngay bảy buồn pê lấy cho dân phật spe rồi nè tinh túi trong ban sọc phiêu lo mày tử ai bà tàu ruồi thế bà toal tay từ tuôn tiền nó hỏi bàn dù để bàn là con ta viêm dù đôi dương hộp à hà rồi ngày chẳng thế nữa thầm buồn phạm khai ấy chẳng tư cái chẳng đăng bát ấy sau cuộc phiêu dương lo bát ấy nữa hay bà miền lạt phiêu prau chọp lo dù chẳng đăng có lo đây miền ấy nữa bộ anh đi về chè hà nó miền tháng năm nữa bà chẳng khi bà xong à bàn đăng từ cho nữa cứ đòi xa tay pê về liền nó mặt đỏ hơi hay có tàu cá bình dồn về như ngày từ tiết và chẳng bọn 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 complete chương tạm đàn rõ ngay chứ mùi khiêm bát đã chết đầm náng cổng hôn EBC đó hay spirulina này khiêm bát
ខ្លួនឯងផ្ទាល់នេះគឺថាបានសិក្សាស្រាវជ្រាវទៅតាមអវ័យដែលជាឯកសាររបស់អ្នកប្រាជ្ញនឹងរាប់ឆ្នាំទៅហើយណ៎យូរឆ្នាំហើយមកស្ពីរូលីណានេះខ្ញុំបាទនឹងគឺថាស្គាល់ខ្លាំងជាងគេបងអស់ព្រោះខ្ញុំបានតាមដាននឹងគឺយូរណាស់យូរណាស់បាទចូលចង់ 5 ឡើងហ្នឹងក៏បាទបែរជាមក20 ទៅ 30 ទៀតគេណាបាទហើយអញ្ចឹងយើងបានសុខភាពល្អណែមិនលើសឈាមមិនបេះដូងមិនស្អីស្អីអស់ហ្នឹងគឺដោយសារអីដោយសារស្ពីរូលីណាស្ពីរូណាម៉ាកាហ្នឹងឯងណាបាទអញ្ចឹងបើសិនដល់បងបងប្អូនលោកតាល័យប្រិមិត្តទាំងអស់ដែលមានចំណាប់ចាប់អារម្មណ៍ទៅលើផលិតផលស្ពីរូលីណាម៉ាកាក៏ដូចជាចំណាប់ចាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពផ្សេងៗ សូមអញ្ជើញឲ្យតួនកម្មវិធីប្រូម៉ូសិនបាទសូមតាក់ទងមកប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទ3ប្រព័ន្ធដែលមានលេខខាងក្រោយដូចគ្នារបស់ក្រុមហ៊ុន ABC ហ្នឹងគឺ 12 ថែមលេខ 8 មួយទៀតក៏ទុយដូចគ្នាទៀតគឺ 98 11 18 បាទអញ្ចឹងបងប្អូនលោកតាល័យប្រិមិត្តសូមអញ្ជើញទំនាក់ទំនងលេខទូរស័ព្ទបំបញ្ញមិញណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមគោរពថ្លែងអំណរគុណដល់បងប្អូនលោកតាល័យប្រិមិត្តទាំងអស់ដែលតាមដាន ទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube ក៏ដូចជាតាមដានស្ដាប់នៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពដែលយើងមានផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុវីយោនិងវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍បាទអញ្ចឹងសូមអរគុណសូមជម្រាបលាហើយកុំភ្លេចជួយ Share ផ្ដល់ព័ត៌មាននិងបន្តគ្នាផងសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ